Upacara Tawur Agung Panca Wali Krama miwah karya Ida Betara Turun Kabeh ring Pura Agung Besakih, jagi kamargiang ring tanggal 1 Februari kantos 12 April warsa 2019. Salami punika, krama nenten kadadosang ngamargiang pangabenan, santukan ngawit tanggal 1 Februari sampun kamargiang nunas tirta panglukatan miwah tirta pangadeg ring Pura Dalem Puri. Bendesa Adat Besakih Jero Mangku Nyoman Widiarta sane taler kasarengin antuk Jero Mangku Suyasa, Jero Mangku Ridana, Jero Mangku Artawan, Gusti Mangku Putu, I Wayan Swatika wiadin I Wayan Agustika, nlatarang yening mapaiketan ring pidabdab pamargin karya Tawur Agung Panca Wali Krama ring warsa 2019, sampun kamargiang makudang-kudang paruman. Taler paruman sareng Pemerintah Provinsi Bali daweg tanggal 22 Januari warsa 2019, ring Sasana Budaya Sri Kesari Warmadewa Besakih, maligbagang indik prawataka acara, edan karya miwah yasa kerti. Mapaiketan ring yasa kerti, Jero Mangku Nyoman Widiarta maosang, upacara jagi ngawit kamargiang saking tanggal 1 Februari warsa 2019, malarapan antuk nunas tirta pamarisuda, tirta panglukatan miwah tirta pangadeg. Salanturipun, ring tanggal 6 Februari warsa 2019, kamargiang negtegang karya Tawur Agung Panca Wali Krama. Ring tanggal 1 Maret wantah nedunang Ida Betara, ring tanggal 2 kantos 4 Maret warsa 2019, Ida Betara melasti ka Segara Watu Klotok. Ring tanggal 6 Maret wantah pinaka pucak Tawur Agung Panca Wali Krama, sareng tanggal 12 April warsa 2019, Ida Betara katuran masineb. Bendesa Adat Besakih mawali nuekang, mapaiketan ring pamargin yasa kerti sane sampun kasobiahang, mapaiketan ring pamargin pangabenan mangda nenten kamargiang salami pamargin karya, sapangabenan wau kicen kamargiang ngawit tanggal 15 April warsa 2019. Berkaitan dengan yasa kerti sudah beredar, itu berakhir sampai dengan tanggal 15 April tahun 2019 baru bisa melaksanakan pengabenan. Itu terakhir dari tanggal 1 Februari sampai tanggal 12 April tahun 2019. Itu baru bisa melaksanakan pengabenan, baik itu direncanakan, baik itu pengaben dadakan, dan yang lainnya. Mengacu kepada Pergub 97 tahun 2018, PHDI pada saat paruman tanggal 22, Wakil Gubernur Bali dalam hal ini beliaunya juga sudah menyampaikan lebih tegas berkaitan dengan Pergub 91 tahun 2018, dilarang kepada umat sedharma membawa perlengkapan-perlengkapan sampah plastik yang sembahyang ke Pura Agung Besakih, termasuk nantinya bagi umat nunas tirta di Besakih tidak lagi nunas tirta menggunakan kantong plastik. Rikalaning pamargin karya agung Panca Wali Krama, samian krama Bali kaaptiang nyarengin ngaturang ngayah, saha ngaturang bakti ring Pura Agung Besakih. Tios ring punika, pamedek sane tangkil banget kaaptiang nyaga karesikan pura, majalaran antuk nenten makta wiadin nganggen plastik. Pinandita Pura Agung Besakih, Jero Mangku Suyasa ngwewehin, pamuput karya Panca Wali Krama ring Pura Agung Besakih jagi nyarengang sarwa sedaka, samian sulinggih saking sakancan soroh sane wenten ring Bali. Bali yang berapa kita punya sulinggih di Bali, dari semua unsur sulinggih nika yang sudah libatkan untuk ngayah menyelesaikan upacara Panca Wali Krama. Bahkan itu sudah dilaksanakan dari tahun 99 kenten sampai sekarang tahun 2019 niki, dari tahun 99 sampun. Upakara Panca Wali Krama sane jagi kamargiang sampun kapidabdabin antuk limang diri tapini. Pucak karya Turun Kabeh kamargiang saking tanggal 20 Maret warsa 2019, kantos ring tanggal 12 April warsa 2019. Indrawan.